time I think of heartache, nothing comes to mind. Ever since you gave me love, I haven't seen a bad day in a while. Fia follow from Fatalo from my Mwanga to watch no. Ne foi vai ngole fiafi. Ya malolo sa e faiba matute. Love singa fo isa fia ngai ele ne yasu. Na tole wanga leile tua ilo to se fua. Ya mase tau tua vai le tato e fakasa TV fa poponga tato por kalame ole awal ai ni molili. Fia fa ilo tato por kalame ne fiafi. Ya le mo wala va no tato por kalame asi ai ni so ati nai. Ngai o tātou tangata nu o lo tau tua I tono ni usila nei. Ya, eila ona mawhaatasi tua I male sunga ia to ainga tumua, weta, futialo. Ya, ole atina e ole whare o tiulu. Na tu ele ilewa ona pasa lau atu tātou por kalame, se tasi fo I o la lao tātou pisinisi nei. Ya, o lo o I whatutu sali moa. Ya, na tu, ya, le fo uasia ia le la lai. O tara I nusile nei. Ya le fole fa so ai le to faya to inga. Ya ile business nei atu. Ya malo se fo manu ya lau. Talenga to inga tu mo. Malo le so fo fo lau sunga ya tawa. Ni mai ngole. Yaso. Ngai penka ya ali ko famba. Na fole ko wa fukimba wa pau ya. Malo le so fo manu ya lau sunga. Ya Kakalofa ko I le ia male na malu ko yo se tatou atu no Samoa o fai fo ina mai mua mai nei pokalame matangofie le awala mai le kalesia e Fakasa TV ia saya langona le ale o mai le o na ngai nei ia e pita yande ia o fai le tuala manoa matou te ia I male sunga fo yo le te mua tatou pokalame le Fakasa TV Samoa mo ila manoa ya fatata noa I foi nei tua nei o nanga ya tatalo fa tu ya to so man malo Yesu Kristo yon tato mo nei tai au mata no fie le lo fa mane anga le yo tato tapa au si lang ya malo se fu manu ya la sunga le tawa Ya se fu manu ya tato tau fai fa malo to inga ya manatu ya nei ava no le mo e foi ona avetan la ile por kalame foi na maua stemi o sola ile la tato business nei Samoa ia lo ava no nei foi ona e fa so ai sina paenga lo soifuanga a o soifua e ai maola I Samoa ia le o nei tu ai au nga ile fa fonga le tu pa mo tai lo sunga le ya tawa ya ia no ia mo no malo sai mo fa sili ya ile tato nunga ya yo nei Sanoa ya ole o langa mal so fanga sa ola mai so mato ainga ya te tono ola si la fia le so mato mu ya so mato ainga le foi se sale moa na te de si la fia ina lo nei tanga ta fata wa e tata noa tu I le nei aso ma ta fa tata noanga la sunga ya o ia sta ta le pa pena ale le se ola o ta o e nga foi la fa so ale e nga mo se si fo I lo pa pena na ui mai le awal le ui mai le awala sa o yai ali lo wale kumonia ia o na matou fiola mai ni matua e se le finau ma le le ngata I fatoanga ia ma me sa fai ma ko ma kiki ia pia I saka moi ho ia pia ia so kala ki kwa koru ka sanga e ka moi ia pia ma kiki no popo vonga le fa kau popo sa fai polo ka se o kinga ia na ia matua o la lo vi fitialo ia pole to fa ia pulo la lo vi fitialo so tinai no ia afano fitialo ia mai lo so sale mo ton ko ele lo silfia uma so mato no ia masale mo na ia matua ia me se foi lo nei tanga tata
Ia se whanga nei to si fia, ia se ni mātua whina. E lea ia fu se mātua e whapena na no whakua i whina wa wase mere leo whanau. Ia lea la wa mou atu nei mātua wa whai si lewa o tausanga mātua wala mo mātua ngātu. Ia ai, olo au mai pēr le ata whakaikai i tātou whanau. Ia rewa. Tau na tātou whaia. Ia wa se, e leo se mea leanga e, o le polonga i la aso, ele se polonga o ngā se mea o le polonga e au ngā e mau se mea le lei. Ia la wala wa umatu na whiola mai e. Ia le voa kilo. Ele i lava se au ngā au ia, e ka sao ngā kere pelo, au ngā kai le ia eita. Ai, o le mea ngā whaia le tuanga koe le koe lo loto. Le mafua anga na leua tau sira mai ai, fo i le ngata o Samoa i se mātou whale, Samoa whale o tūru, Samoa le whiti halo papasak. Ia, o New Zealand nei na amata tuai, ina ua mauala wanoa e malanga mai New Zealand, sau sai ma nuia wara nei o mātou ai. Ia o le ala na, sau nei. I le whaingo fia ngei. Ia. O le ingirisi ngei e te re sau malau pa Samoa, la Samoa sau whai ngei nei e kali ai le tāma le. Ia, le uma, ai whafkai le kua i longa, le kia whai upar kuspa ia whamai. Whangai le li mea, mea vai e whamai nai me. Whangai whai le li ngaka, nu whakau wae. Le ai ma se mea e o lailo ainga. Ia o le ala na tau whainga o au o se tangata e fifia ele nei taleni o le o tiulu. Ia. Sa whapea nga ka o ki uru ai Samoa nga le o ki fua uru ala wari ilai Samoa ka kere sa. Mala ka kau ele mahu asiru maa i o se ahi nga ringi i ka ringi. Kaya nga o so ka maa o le o ki uru anga so makongu. Umaku so mako ka maa. Pasolo maya mako. I o le ka ringi le alelo mako whaunga anga le. O loya. Ele leisa ua o onga. Ele leia u me ka o onga. A ua whaunga na o ka ringi. Su e se mangi o maku ai. Ya. Ora mando sawa i New Zealand nei ya. Sawa ele whaingo fia ki kira o ia. Ingirisi ai atu whai ke whailo interview ingirisi. Ia wa whenga saude ia i te aru whase interview. Ia ai whawhakai le kua le anga ki whaungai na o lang whangau. Ia le ala na tam whai ele whale o tūru nei ma tam whai. Whai ia ele whaingo fia ai tam whai ai whai. Ia. Ia lau mandia ele. Kamo moe ala i le whale o tūru ia le na tala i rola wanoa e. Tala i se sila lai Samoa. Le mafuanga na mawele a wanoa na e whale o tūru Samoa. Una o lofo te wawa ia tu nisi fo i wano whanau tono sa mātou ai. Whanau ana iau tō wafu. Ni whanau e lelei o ki ulu ai mga o mias whale o tūru. Yala na no walu i loa whale o tūru Samoa. E tau si ai la tō. Ka kere mga au le mea o la whalo o loo. Ka kere mga avonga le leo ai ka lafu mai kuke i a ino. Ka mga o e whio lai whalako. O i se me kua i ai le lako ai, kongi lako vai, kongi e pira pao, ia mawhahiri me ai. O le mafuanga la na fua ai na mafua na maua whale o tūru Samoa. O na sa amata tu nei. Ia mai ufa i loa. O le whale o tūru le whatoa toru masina. Tanu matou buma i, ai sa matou i o tauru matou e whale o tūru. Vai sa ia. Ia ono tūlanga fo i wā. Whataure le whale kua uma le matou hisi. O le mafuanga na o matou buma i ia e whakatai atu i lau sunga le ataua. Koe le uso lo kapena anta to mafutan le aso. Ia wanoa fo i wā maua i le nei whale o tūru. Nei au nanga whatau wā. Ia peo se tana no atu le i lau sunga le ataua nei tai au matango fie.